Selebrasaun misa festa Páskua, Kinta-feira Santa, lori sarani hotu hanoin hikas Maromak nia domin no laran-luak. Selebrasaun misa kinta-feira kalan iha Kinta-feira Santa, Igreja Nossa Senhora de Fátima Numbei, RAEOA Oekusi, prezide husi Padre Florindo de Jesus no responsavel koru husi bairru Palawan. Selebrasaun ne'e sai tradisaun sarani katólika iha mundu. Padre Florindo de Jesus iha nia omilia dehan, Eukaristia nu'udar grasa boot ida hodi hanoin hikas Jesus nia terus, mate no moris-hi'as, hodi kasu mundu nia sala. Aleinde ne'e, hanorin ema hotu iha mundu atu haraik an, serví malu hanesan Kristu rasik halo ba nia eskolante sira, liuhusi sinál fase ain. Padre Florindo mós husu ba sarani katólika hotu, sai hanesan Eukaristia foun ne'ebé prontu fó moris ba ema seluk, liuhusi liafuan di'ak, hahalok di'ak, hatene hadomi, simu no tane ema hotu. Husi RAEOA, Celestina Falos, Selfiana Kaet, hato'o reportajen.